Por favor, dime que no es la única pipa que trajiste, dímelo. Sí, Sam, esto nos pone en una situación medio incómoda. Digo, también queremos fumar. Y el papel lo dejé en casa. ¿No creen que es chistosa? Es de una despedida de soltera. Qué estupidez. Jálale. Ay, no. ¿Por qué? Porque no quisiera llevarme un pitote a la boca. ¿Esto te parece un pitote? Johnny, caíste redondito, amigo. Solo traigo esta. Hagamos esto, iré a ver si encuentro una lata de soda en el granero o algo para hacer una pipa de verdad. Sí, pero que no sea una pipa de pitón. Sí, suena a alguien de la realeza de Inglaterra. Sí, ¿entendieron? ¿Sí entendieron? ¿Verdad? ¿No? Ok, ahora vuelvo. Perdón. No, Esto está lindo. Bueno, siempre quise que mi ex esposa fumara conmigo, pero jamás quiso. ¿Te cae? Wow. Yo creo que esa es la base de cualquier buen matrimonio. ¿Estás jugando? ¿Y crees que quiere ayudarnos ese tal Mayhem? Pues siendo honesta, no lo sé. Pero él es el mejor. Oye, quiero agradecerte por todo lo que has hecho y haces por nosotros, ya que no te volverás rica. Por favor. El dinero no es lo más importante. Oye, yo no sé qué tipo de magia tuvo el deseo que pediste de niño, pero ese oso está vivo. Así que me parece que si la ley devalúa cualquier vida, ¿cuánto tardará en devaluar otra? ¿Quién será subyugado después? Eres muy lista, ¿lo sabes? ¿Por qué no tienes novio? Güey, ¿no has visto a los hombres en Boston? ¿Esperas que salga con un gordo pálido en camiseta, con chaqueta de los Brunies y con un trébol tatuado en el tobillo? No. Sí, bueno, esa es una estupidez, ¿no? Ay, Bueno, no pude encontrar latas, pero hay cosas increíbles en este granero. Miren, había un sombrero vaquero, un rifle y una guitarra. Ten mucho cuidado con eso. No, tranquilo, no está cargado. Y se me cayó la puta nariz. Me pregunto de quién será esta propiedad. Tal vez deberíamos buscar otra parte donde... estamos a la mitad de la nada, ¿por qué? Nos vamos al amanecer y ya no pasará nada. ¿Tocas la guitarra? Un poco. Aprendí cuando era niña. Luna mala, divertido te es iluminarme y verme fallecer hasta que me quedo sola bajo el sol. Eres mala tú. Con tu luz el camino se vio. Encontré amor, pensé al fin llegó. Y luego me quitas otra vez mi amor. Eres mala tú. Las estrellas malas son, juegan, se ríen de mí. Podría encontrar felicidad si mis noches fueran nubladas. Luna mala, ojalá sea verdad.